Chula borok sakri khaya hingke kaijana puro Brwi buma BUFA bai goshi jagya ango kok banglai manogo phiaba nasigi naike o sungsaro chela sakri khaine rok Brwi bekar rok no gobang mano naharmani nogo sing chela rok hingke naidi mungsa khaya hingke busuk kaise saisini sai naharja aw sini chela rok life hingke busuk si kosto nai naidi phiaba sing chela rok sakni kolom ti khiglaye sakri khaya phano gothang tongsa sago thui tongsa nijini bihingno sariyale botharia nasigi naigi o sungsaro chela rok busuk kosto khlaye nijini bihig busano pusiwi tong abo kebo wansuk nai chela rokni bagai sakri no simikta hamjadi bokha kaham borok kaham abono bonaidi tini nini bahajno nang sakri khaine bai kai ro hoka thigno